ГТО норматын туттары тургутуга улустарынан салганар. Бүкүннерге сужиялар, сунтар улуғын осколаларын, оғылырын бәлемдерін көрділер сейлі келер материалга. Урут ГТО норматын қас бирде кихи туттарарete. Салгы тоғын сылларга әрелден саңа сүйрәні киллерен ГТО тоқтауыта. Билигин саңаттан сөргүтүү үлете барар. Физкультура учуталлара тренердер маннык тәрәхіні өйүллерін әтелілер. Bizim oğlu kolu kutu normatif bitengennetten anastan karabula karanatana burayga evilen kola bir altında amahatlar hübbeçelah Мончалах кыргыттардан онток баралдар. 2 күн устата ытыллы биттерәһен маңнайгы күнүгәр физкультура учуталларгаранан семинар болла. Манна толоруллар норматив көрүңнәрен брабылаларын туһунан кепсәтиләр. Оттон 2 күнүгәр оскола оголоро 4 арас көрүңгә нормативы туттардылар. Кыргыттар уолаттар тустуһунан гире көтөгөйтүгәр пресс хачайдаһыныгар тардыныга холоннулар. Чат бу олар колобор билигин же физкультура дигән туун тоққа тухалырын колобор әдәттән ага хатын өйдән колор улатыктырдылар же кинер өйдәр ханалар олар ян билен чөлөккө тадык тактыр дигән сылла хоруктак бойлы бара тур. Оголор норманы толору кытанаган ыраханын бәяләрен әттеринән каннарынан биллиләр. Көрүңнәре бар ырхан байлары бит. Но бәябин среднем короче шкаландан туттырдым дианату. Ата һәм бир инники бер затарарым боло. Аны сети зәрттәнән һәм бир туттарым диану. Бу сүйрән 2017 сылга диәре олоққа кирен 6 састақ оғылортан сағалан улақан жонугар тие бары туттарар болуқтыра. Нюргуяна Григорьева, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениенте, Сунтар.